Kana I volatambo e na wala ni kalatia na kia nawasi sakai tolu na tiki 19 katolu. Ni o Chisu Karisto o kwa sa wambole I kianda mai na vidun rubi ni bonao. Ni sa ayandra ni mbula binakatalemai na lubi sa ni kalou. Kuni sa tiko rawa tale e na dua tale na mataka binaka, dua tale na mataka tale. Dua tale na mataka I bibarau taiki kina kina nondambula na kalou. Ondo wasia sa tiko ba osma ni mataka indai isanga ni dua na tamata sambo le subo oite na mataka ni kua. Na kalou ndo nga. Bete ni kabe kianda na volatambo. Ni kalou sa le subo oite na nonda ve mataka keda nga. Sa turau tu na kalou e na mataka indai. Kena nona vi vagarauta ke na vukunda. Wa usi vi ve kianda enda vaga iotaka me vosa ve kianda na kalou e na mataka ni kua. Au ngustali tuku kina ni kalau ngusi ni First Light Gospel Ministry me o vagayandra o vagambula tali tuku ni veke mani ena mataka indai ena ata tale ni nonda turanga kena nonda vagambula ngoni turanga ko Chisu Karisto ni bersanga ni toso na nonda vingarabi o sa sureti kenda ena bunu andui da banga ndui varong tiu mai kina ena mataka indai de kabina kami lolosanga na ulunda Tanggaraba na kalau ena dua na masum da masumanda. Tamai keme misaka mai loma langi na kalau lewu na kalau daulo loma na kalau endondono munuro kobi na kalau e kili talanga munundo kai. Belate ne o keme ni ndondonga na kalau kasenga tale ndua. E tukuni keme ni matanto Isaiah ena wase basanga bulu kalima ni nona ibola ne tikine lima. Ni senga tali ni ndua na kalau e turabiti kemani. There is no other God besides me. Ni mami kalau nu senga walanga ni claim tanga ni o kemani ndua nga na kalau. Nu sabangan dina taki kemani sakawoti. Ena dadanga ni bembuli. Senga ni ndua no ale rua ena buki ni bembuli. Ena dadanga ni mami vambulai na kawatamanta ena delana mai kalibari. Senga ni le rua no arumbe banta ena delana mai kalibari. Ena voguni ni mami vangambulai na kautamata o kemoni dondo sanganga sanga talanga ni dono le rua ena kena maroroi karoni bolituna ni mami mbula kena ni mami dui mata buvale ena venga una saoti ena mbongi me dhoba tale tikumai en dua tale na mataka vo enda indai dinanga ni ndui na ni mami veita wa seitu na vuno ki mami tubo kina kena ni mami dui mata buvale na lingamu ni loloma e maroroi ira na wakai ke mami na leo ni mai matupo ba ne bunondo indui ke mami tubo likena o ke mani sa talanga no sile sa tigo ve ke mami na inui ni ndona singa no na talebi ke mami lesu talemai buno mai kauti ke mami ke na ndona bura senga ke na tangi na oda na rawa ke na butungo senga ke na tangaya me baka tangaya tu ke no viti ananga ona indai tangaya tu ke no bura ananga ona indai Buru-buru ya seng kina tawi mate, seng talanga kina na mate. Imami kalau na matanga indai, ke mami lago talamai be ke mani. Kapag tusay ke mami sakati ko ni ke mami tamatambale, imami tamata iwala da. Levo na ka ke mami do banga numa, do buta kan do banga dora. No sang sa ni do banga rorota kina na kalau. Ena matanga indai ke mami sam doing usura sakati kina, na ni mami doing manta bubale ena baga tutusa. Yalo binang na kalau ni bosochi ke mami ni vaga sabata ki ke mami mana no maninra na no mani bosa sano ena mataga indai varu tale me ke mami na buli sakakina me sa kere nang kasi ni buli ni no mani bosa na yalo tambun dondonga o kai tigo bana lai seni dondonga ni kana tumberi ka vaga tabu buli taki na no mani bosa ni yalo binang na kalau ena mataga ni ko ni bosa be ke mami ni va bulida na mate ni alo ke mami mem kera talanga na nomu ni alo tambo yalo binanga na kalau ni varota na ngale ni lo mai ke mami merani lutu kina na nomu ni bosa merani basika kina na bua kam basika talanga kina na tumbo binaka pa lebu sara turanga na nomu ni loloma binabale bunan dela na mai kalibari binabale burna lubemu ni erandambe ka parong tali tikumai en dua tale na mataka bo indai nasa bo lebu sara turanga na nomu saronga da ne mami masu tisuna soro na nema mi wangbola. Amen, Jisu. Nanonda, iulutangan na matasa talindinda, katoko bango na kianarorong, covenant sign.
na ibangata kila ni be yalanti. Nilaw sa kamandamay batakiyaw na nomoni bolatambo. Ena boli bakatikibu na kanawase ndua ena tikina ndua medawa na tikina rua meraniwili menonda leso ni ena mataka indai. Kana tikina ngo, thus the heaven and the earth and all the hosts of them were finished. Andalain tama andana bosongo finished. Kabikanda ni bolo tamu ni sambulia na loma langi kena bura-bura. Kena kakeda ngai sina itu kena nakalo. Maina nona dhaga keda nga. Andalain tanga na finished. Bete andana taleba leso taleka uto. Ni nonda leso ni ena mataga indai. E kaso muna tikine rua. And on the seventh day, yena kena ikabitu ni singa. God ended his work, andalain tagatalanga oya, which he had done, and he rested on the seventh day from all his work, which he had done. Asapa dengu na kalau, mananona daga kedenga sakitaka. Gimana na wewekani lomani, na ibakatan kila ni vei yalanti sa ikwa na singa tambu na Sabbath day sa na singa ni vade dengu na ikabitu ni singa. Ongo na biokani lomani ndobe ira na ibakaro may na loma ni buna utini kanda ulebu na kena vetala no atake so erakaya ni sa mboko levi so erakaya ni sa vakoti kina kauvela tai. Yana biyo kanilo mani enda na tara endo na leson endo na bulia na matanga ni kuwa merani bagan day tanga weekenda ni singa ni bandi dengu se Sabbath day esen day tiko nga bagabinaka suara kani nonra na chiu yana matanga ni kuwa ena somitaro weekenda na bosa ni kalau ena ibolatambu kebang na reda na ibolata ni leso mantamay kene bolani bagati kebu wasendua ena tikina sakai rusanga bulu ka ono bagati bu wasendua ena tikina rusanga bulu ka ono kera na mo ibolatambu lang mantamay batiki ena tikina ibolatambu ngo menda reda na nona ideal nakalo ena buku ni bembuli na dava na inaki ni nona bagayadora nakalo say kwa na vembuli ena bukunda na tamata say no bukunda na kaon tamata ena tikine rusanga bulu ka ono kana tikine rusanga bulu ka ono and God said asa kana kalo let us make men in our image according to our likeness kana bulu tambu ronga kana bulu tambu ni kana kalo to ia tombulia endua na tamata me tobo mata ke kendo to kame udi kendo to erua na biokani lomani na ideal ni nona vembuli na kalo dua menda udia na kalo nda udia bada na kalo menda mbula katawa mundu kene kerua menda itobo mata kene kalo ena nona itobo niloloma ena nona itobo na kalau. Obinikata na biokani lomani mondambe toka na baka sama na matanga ni denda sei kwa na itobo endua na nona itobo na kalau sei kwa na baka singa tambo ena kena ikavitu ni singa. Runga na biokani lomani nangaun sa ambuli wo tikina na tamata ertowa nakikina na tikina rusanga bulu ka ono. Nangon sa ambuli wa tikina na tamata, ambuli na kato doko ibura-bura, e baka dengu na kalo, e na ikena ikavitu ni singa. O binakata mo tumika, indo nandinongo, e na matanga ni kuha. Na ikavitu ni singa, na ikaona ni singa, e ambuli kina na tamata. Rongoda, na inaki ni no nambuli na tamata, me toto bata, na itobo ni kalo, kena no na itobo. Na imata ni tobo ni kalou e araida o atama vateke ibi sena tamata e rawambulia sei kwa na kena vagatambui ne kabitu ni singa
Roambuli na kene kaone ni singa. Ndromunga na mati ni singa sa reida o atama bate keibi sei kwa nakalongo ni sa baka singa tambu. Kakakina na tikene roya. And on the seventh day, God ended his work, which he had done and rested. Kapag dengu nakalaw. E reida e na matana nakalaw. E na ngunungo, nabiokani lomani, e se senga nailati, me pakain sa yadu tu, e na ngaunende indai, na ngone balabalathaki na tamusakani na takao tamanta, maine pangatibo, e awa tamake iwi, e non rau kania na kae ka nakalaw verau, se na bunikau, me rau kaku ni baka angataka. E mbasi kamaikin, e kauta leibi, sei koya, na vei taratara matana botu se na face to face communication. Ni tamata vata ke nakalau, yana i balabalada. Yani sembera na i balabalada, kwen dorulida ti kwen matakatala indai, dhaka voti nga na veimbuli na kena kaone ni singa. E na kena ikavitu ni singa, e reida saratunga e na matana. O atama vata ke ibi, ni sa vagadengu nakalau. Na imatai ni tobo, ni kalau, e rau reida, o atama vate keivi, sei koea, na nona vagadengu na kalau, e na kena ikaviti ni singa. O sa andua na itukutuku tala itai kongo. Baleta, ni rau reida saratunga, e na matan rau. Nabiokani lumani, ka tekibu talangakina, na non rau ngarabi kalau. Nanon raung garaba nakalo e na singa ni vagadedengo. Na imate ni singa e raung garaba kina nakalo. Yana kabiti ni singa. Yana singa ni vagadedengo. Yana Sabbath day. Nabi okani lomani. E sembera sara. Uira na chiu. Sembera sara uira na Israeli. Sa tekibu vagatambuya. Ko ata mavate keibi. E nanon ro volida. Wulida raida, mai buana kalau, sei kwa nai tobongo, nai kavitu ni singa, na vagadengu, e nai kavitu ni singa sa na Sabbath day. Owe tumi kavi mani, e na matanga indai, sei kwa na vosongo mena. Rau kane volatamu kana kalau, to ie tumbulia indo na tamata. Na tamata o ya nabi o kani lomani, e na kena vagandeo vaga ipireo, sei kwa na vosongo Adam, se Adama. Na kena imbale human being se mankind, e plural na vosongo tamata se Adam e na kena bola tambo ba ipiriu. Ka kena imbale tamata kede nga. Ni baka dengu tiko na atama bata ke ibi. E na kena ikavitu nisi nga rongoda, go e baka dengu tiko na tamata kede nga. E mai baka ngatakata le ku chisu. Ni o reida na nomi bola tamba na marika wase ono na tiki ne rusa nga bulu kavitu. E me baka ngatangata lako chisu se kwa na bosa bata tamata to ia tumbulia endo na tamata. Endo na Adama, endo na Adam. Se endo na human race, se endo na mankind. E singi nimbulia chiko kwa endo nga tamata. O kwa imbulia na tamata tau doko. E na nonga pe imbuli. E na buna, ve kenda na ngau nendenda ke bana torrengi kenda o de imbuli kenda. Enda na lesu kena ve imbuli ya. Mbeti kenda ambuli. E na ngau no ya. Kenda na tamata tau doko. Na vosu ngo modhubuta tale. E na vosu baka ipiriu Adam. Na kena imbalimbale human race se mankind. E na vosu bata ya na tamata. E baka ngataga uchisu. E na boli marika na kena wase rua. Na tikene rusa nga vulkavitu. And Jesus said to them, the Sabbath was made for men. Na meno ya ena kena vandeo ena vosa vakiriki na anthropos. Anthropos na kena imbalimbale human race se mankind. Erototo bata na kena imbalimbale ni Adam ka na vandeo ni tamata kwerto ambulia le tolu bakalau. Vata talanga, vata kei chisu, e mai vakanga takatalike. Ni sa dhanka na singa ni vagadedengu. E rifole stale nakalo kina veimbuli. Ni sa dhaka. God made
the Sabbath day for men. Nabio kani lomani ya evida na tikina mbimbi nganrevi me matata beikenda. Senga ni dhaka na singa ni bagadedengo membeleti iranga na Israeli sa membeleti iranga na Chiu. Na primitive knowledge membelata na kena bagatambuy na singa ni bagadedengo embeleti kenda na kawatamata todoko na itobongo ni baga singa tambo no na itobo na kalau kabina kata na kalau me baga itobo tagikina na kawatamata to ia tumbulia indona tamata, which is the human race or mankind, may tobo bata ke kenda to. O nabio kanilo mani endona itukutuko bimbi enda taratiko ena mataka tale enda indai. Kamai bagabuye tale go chisu. Bagabuye tale go chisu ena tikini bolo tamba marika wasi rua ena tikine rosanga bulu kabitu. Nanonda leso ni na matangani ko enda na vibaga taunde itagitigo nga ena vuko ni singa ni bagadidengu se na bagatakilikila ni nona beyala latina kalau se na ka era ni bagatoka ena matangani ko na stability of God's Sabbath. Na vibagan data ki ena vuko ni nona singa ni bagadidengu na kalau. Uminakata ni biyo kani lumani mo reidango ena matangani ko may natini na ibunao na imatay ni bunao ero muria o atama bate ke ibi se na itobo may natini na itobo katiko ena buno itini na imatay sarangan itobo ero baka itobo tagiraw kino atama bate ke ibi se kwa na nonro baka singa tambo baka dengo ena kabita kabiti ni singa na imatay ni mati ni singa mero reida na non rombula men romo na numaronga imbulo raw na kawan ni singa sa tuilo malangi na mati ni singa yana ngaw na rombuli kino raw rosang ni reida na kena dhanra ronga reida nga na kena romo na mati ni singa belata ni biyabakan data ka be raw na kalaw na itiki vo ni singa ni baka dedango yana kena romo na mati ni singa yana singa baka raumboka na no matigongo kako ni ngule tabo na biyo kanilo mani na imatai ni ngauna mero reide kino ko hata mabate keibi men romo na mati ni singa yana iteki bo ni Sabbath sana singa ni baka dedango ena kita baka pinaka na kalau raw ni mbule na kalau na kalima ni singa raw ni mbule na kene kabani singa ye mai me liego ko ena kene ka on ni singa me bagan data ka be kanda na ka otomata sei ko na kambimbi se na ngau na iteke buta kikina na Sabbath se singa ni baga de dengo na imata italanga ni mati ni singa me ro reida ena non rombula sei ko na mati ni singa ni baga de dengo romode ronga yando raw na non ro reida ni sa dhanra dake na mati ni singa senga ni mati ni singa ni matai ni singa ni wiki senga ni mati ni singa ni karua katolu kaba senga na matai ni mati ni singa maro redo raw the medandra the risings of the sun se kwa na mati ni singa ni baka di demu ena senga kini ni ndondo no mendo rungule daba na Sabbath day belat saruito toka na nona bibangan data ki nakalo beata ma sebi kanda na kautamata na kamen balenta na singa ni body dengo na matay ni mati ni singa rosarabo tura ni sa lako so na mati ni singa melakin romo the setting of the sun or the sunset na sunset ni kana tegubutaki na nona singa ni body dengo na kalau o te runga be di saraba na kana sa dhanra da ke mai bang malua na mati ni singa na matay ni ngauna na matay ni ngauna ni tukutuku ni benga una me beleti kanda na kautamata me lau reiki na kena dhanra na mati ni singa ni baka dedengo ngai muri na mati ni singa sande ngai muri na mati ni singa moniti ngai muri na mati ni singa tuji te kalawayane na mati ni singa ero rede ni dhanra sei koya na biokani lomani na mati ni singa ni baka dedengo ngoi bida na baka sama lelevu na biokani lomani
Ovi abangande takatiko bekanda ena matanga talente indai. Nande ni kavitu ni singa sena singa ni vaka dedengo. Dorulius talamanda kina vaka sama ni nona itobo na kalou. Awa kereikanda na ngau na ulika kina underline taka na itobo ngo. Sekwa na nona ideal na creation ideal ni kalou. Emboliko koya natamata menda itobo vata kei koya. Nangau na samayado kina nambale. Nangau na samayado kina nambale. Samayali kina nanondambula natamata. Tambusa kaya ni say kwa na itobo ni loloma. Kwa embuli kanda kina nakalao. Manay bagatikebo. Ni sayali nambula tamundo nanonda likeness or to be like God. Kwa endambuli kina na bagatikebo. Ni yali nambula tamundo yali talanga na kina itobo. O karisito na biyo kanilumani nono may mati na delana may kalibari sa may restota ka lesuta lebe iko bata keyao say kwa nambula tamundo. Sa ninda ruoti tu nambula tamundo. Sa bonga mindaru enjoy tank. Mindaru maro taka nambula tamundo. Yan na kena ngauni sala modingomi chiso ena bangabote. Sa modingomi chiso morawata kina nambula tamundo. Sang sa no mo chitu nambula tamundo. O dingomi chiso ena bangambota mo enjoy taka kina nambula tamundo. Nangono nga dingomi chiso karisto kina ena bangambota o baka sinaiti ena yalo tambo. Nangono baka sinaiti kina na yalo tambo o kwa enangay baka sulumi ko bautale ena itobo ya. Ena itobo ni nomu baka singa tambo. Ena itobo ni nomu baka dedengo ena kena kabitu ni singa. E sanga ni taura na kaukawa ni tamata. E taura nga na bilutanki ni yalo tambo nangay rao buwain duna tamata me baka singa tambo. Me baka dengo. Nabiyo ka na o bosa tikongo ena genuine resting and genuine keeping of the Sabbath. Ni ko elevu na matangali baka tambo ni singa ni baka dengo. O ko bosa tikina na matangali baka tatambo e motivate ki ena loloma. Na senga ni motivate ki through the letters of the law senga. Belatanga ni kane bunau ya ko baka muria senga. O baka muria ena nomu loloma buana kalau. Na nomu reach up buana kalau. Ena nomu reida na reach down ni kalau ni loloma ni kalau. Kamay mati na delana may kalibari. Me baka sukale stale vikanda. Say kwa na bula tamundo kwa enda vailia. Ena bugi ni balabalada. Rumada na biyo kanilo man. Obinakat mo visa utaka na ibaraw ni nomuraya na mataka ni koa. Diyo na dalante kina na kalungate ni tobo ya. Obinakat mo tumikongo na mataka ni koa. Nanonda vambulay sa dakaba woti na kalong. Nanuma wakerekanda inebol ni pakatikivu. Thus the heaven and the earth and all the host of them were finished. Our kerekanda underline taka na bosa finished. Sa past tense ya. Sa dhaka wochi na veimbuli. Na bosa vata ya me baka yang taka uchisu and andelana may kalibari. It is finished. Sa dhaka wochi na veibagambulai. E ronga na veokani lumani na kambimbi e vuki tabu tagitiko nga ene bola tambu todoko te umane bola bagatibu me dhoma ni bola ni bagatekila se kwa the creation and redemption na be mbuli ke na be bagambulai rongo na be okanilo mani lever ndo tukona ni ongo na ruo na dhaka mbimbi na chisu ni osenga ni kila na be okanilo mani osenga ni kila chisu. O chisu e kilenga that he is a creator God and he is a redeemer God. Ni o senga ni kila chisu e na rua na kaungo ukse senga ni kila chisu. O nuitanga ni kune tumi kapakapina kongo. Okay, lesu talamanda yene voli pakatiki vo. O chine bembuli finished paka singa tambu na kalau. And andelana may kalibari o tine be pakambulai finished dhabata kabo chisu. Ena imbulumbulu baka singa tambu dengo ena imbulumbulu na baka singa tambu na biyo kanilo mani
endua na ibangan dinan ni saoti na dakadaka. Ni oti nga na dakadaka baka singa. Sige ni baka singa tambo ko chi na kalaw may ni baka tikibo. Sige ni baka singa tambo mbelate ni saoda. Senga. E baka singa tambo nga ni saochi a dakadaka ni bimbuli. Anabuna baka takikin ko baka na numikanda. Highlight taka baka binaka na bosongo finished. Ane boli baka tibu wasi rua ena tikina saka erua waya. Tikina indua. Belata na bosa bataya eme tumika ko chisu ena delana mai kalibare nona dabuto kwa it is finished. Ena kena ibaba andeo it is finished. Job done. Mission accomplished. Nadaba na job, nadaba na mission o chisu kako chisu rongada. Kako chisu ngo. Au sa lako mai merawa nambula e merawa vaka levu sara. E anano na mission. E segni rawa ni mbiumbi me lestali ki loma langu chisu with an unfinished mission. Incomplete mission. E senga. And a fail o chisu and a bugini nona mission. Sama ita kava uochi ko chisu. Sa da butekina na delana mai kalibari. Na mission awa mai da kava. Na dava na beba ambulayo mai da kava. Sa dhaka oti. Anabuna na biyo kanilo mani bakan dina tagi kina me baga dengu kino kwaya ena imbulumbulu ena kena ikabitu ni singa. Na kena bakan dewa peretania na it is finished. Ena kena bakan dewa kiriki na tete less tai. Na kena imbale data paid in full. Sa somi oti nandi nao. Na biyo kanilo mani ana oti, somi oti. Sa dhaka oti, na dhaka ni nonda bagambulai na kawatamata. Nandino dhaba may somo chiso, na sauni bala dha na mate. Ya nandina umbalabu ndua, na ruki ni matini singongo. Kartaure vana undolu taudhoko na mbaki. May nangaune ni bembuli, nangaune ndambale kina kenda na kawatamata. Endandina utu, belata na sauni bala dha na mate. Sesaka ni somi. Na sauni pala da na mate tau mundo. Gai mai somi sari ni wote bana undolu nembake ena delana mai kalibari. Ka mai soma ko chiso ni sa somi wechinga enda sangalala. Lemu na ngau na nebio kani lumani ndando tukuna nonda bagambauta nonda talai rawa. Nebio kani lumani ngori esenga ni sauni ndi nao. Ngori na mbula ni nduna tamata sa di ngome wote na kena sa somi oti na hindi nao. Na baka singa tambo na muria na ibu nao. Ngori na itobo. Se na isulu ni ndo na tamata sa dingoma oti na bangambauta ni sa somi oti na hindi nao. E na baya na non rambula. E na talay raw tiku nga be chisu e na reason se na motive ni o chisu sa somi oti na hindi nao. Ni ondo reda ba ulika ni bola tambo ba usibe ni bola ni chope. Erando lago da kitiku ki lo malang urna tamati ni kalong. Kando sala boli bata ke ira ko setani. Mendau la ki taronga tiko nandina ko setani. Mele ya kiusta kenda tiko buana kalong. Mele kati ko akaya ni sauni bala dana mate. Iura tamata ngor ko tamate bala serem bola bol tungang ko iburu-bura. Lebih kando lago tiko ko mendau la ki taronga na sauni ndinao. E nangau na nga, rongada, nangau na daba, sa oti kina pakandua na nonalaku ilo malain ko setani. Nangau na nga, da bute kina ko chisu, and delana may kalibari. Tete less time, debt paid in full. Senga tali pakandua, ningay lasi ka tali ilo malain ko setani. Me daba balat. Ando lago tiyo nga ko, mendo lay torongan nandinaw. Ini sa sumi nandinaw. Sena tal nga pakandu ni ga lombo mata na ga lomalangi. Seng ni kene balembale ana biu kani ena ngone ndete se seng ni raw ni lako. Se raw ni lako ti ko ko. E me da mele balat. Na belief ndo takabati ndo torti ndana kene illustration na belief ena lako ti nga me no mu balembale ni se seng so mbo oti ndinaw. So mo manda ndinaw ko na sena tal ngere na mata ni belief na basi ke no mu bale. E vakanki na biu kani lumani na kamimbalenta na kaya da kabana tebo or seo setan mendo lago da gitu lo malang kala itoronga tiko la ya kiusta ki kanda tiko la itoronga tiko na dinao buana kalao ena ngano nga sa somi ki na dinao sa dabuti gen uchiso it is finished
tetelestai, debt paid in full, asomioti, and the sangalala, and the savangambulai, na kawatamata. Yana kain dundono mindoru bangambauta. Yana substance ni nindoru bangambauta. Na kain dundono mindoru bangambauta. Belta na bangambauta na biyo kani lumani, elebu na biyo matangali bangambauta. Yana ka this thinking na may na genuine faith, sequel na substance or the object of our faith. Na dabo ko bangambauta. Na bono na biyo kani lumani may susungi kina na works salvation. Ni sa fail na faith, and na lagi fail talanga na works. But na works o koya fruit nga ni faith. Ni sa ego-centric faith, and lagi ego talanga na works. Ngoy kambimbi na biyo kani lomani. Ni o sa bakambauta, and na buni lomamu tudoko. Matanchoni, wase lima, tiki na indua. Ni o sa bakambauta, and na buni lomamu tudoko, ni o chisu sa soma woti nandianao. So we are free. Ni o bakambauta wea, e baka sudumi iko na kalong. Nanuma e rua na sudu, e tukuno ko chisu ve nikitimo. Nikitimo hindi na obya kabe iko. E na senga ni dhuru ke na matin tuba lomalangi, en dona tamata ke baka senga ni sudu baka rua. Dua, sudu na wai, kei na yalo tambo. Na bosa kei na yalo tambo. Na sudu na wai, na daba na sudu na wai. E na nonda sudu e na baka mbauta. Kakatigo na matenche ni wase lima tiki na indua. Ke baka usabang mbauta. Ke baka usabang mbauta ni o chisu na karisito. Chisu na karisito. Dama na karisto, kena bosa ba kiriki na Kristos. Kena imbale na Messiah. Ke baka usabang mbauta ni o chisu samay dhakaba oti. Na dhakadhaka ni nonta bangambulay. Na dhakadhaka baka Messiah. E na rona undolu na mbaki sa oti. Kanibula tambu sa baka sudumi koya nakalo. Ngunita sa sudubo kina sangay talana kalo na yalo tambu kinalomanda. Yana kena karua. Matay and the sudan na bangambota daba. Nanonda bagandinata niko chisu na Kristos. Niko chisu na Messiah. Niko chisu the Savior of the world. Sangay ba sudumi kanda nakalo. Ngayon sa sudubo kina sangay talana kalo na yalo tambo kinalomanda. Kalatia waseba na tiginaono. Ninta sa lubi ni kalo sangay talana kalo na yalo tambo kinalomanda. Because we are sons of God. God sent forth the Spirit of His Son into your heart. And a senga bangandua rangada. And a senga bangandua ni duru na yalo tambo kinalomanda. Bete indunga na iduruduri yalo tambu kinalomanda and anonda saya doba na tama tawaya ninta sa sudubo. Sudubo na daba and na bangambauta and nonda bangambauta ni o chisu na Kristo se and nonda bangambauta na kusipeli. The life, the death, and the resurrection of our Lord Jesus Christ. Ni o bangambauta waya e baka sudumi ko na kalong nambando waya. Nangon sa sudubo kina sangkay talana kalo na yalo tambo kinalomanda. Ninti sa baka sinaiti e na yalo tambo rongada. Na yalo tambo na nona daga me baka sulumi kanda. Sa me baka itobo tegi kanda e na itobo ni kalo. Kona vuno iti ni na nona itobo na kalo. Kandoto ka beira na imatay ni tobo e baka sulumi kino ka ata mabate keivi na kena baka dingui. Bakadeng natamata ni sige bakadeng. Very interesting na non the study. Yan matang ni ko tukun bang ko non the Sabbath school lesson. Ni ola ko nan roni pepa doon dobi tu tunto bango. The Sabbath can be understood only if we consider its genesis. En ngay rawa wala nga me matata pe ko na kambing baleta na itobongo na baga singatambu ke olesu tale kina nona iteki vo. To the genesis of the Sabbath. Ya, kwenda bulida tiko, ena matagatala indai. Nabiyo kani lumani, orto na leto lupang kalo, nanon basi mumuitini na non leso ni ena matagatala indai. Rongada. Erto leto lo,
to ia tumbulia na tamata me tovo bata ke kenda to kame udi kenda to e tolu le tolu vakalo the triune God ortungo tumbulia na tamata me udi kenda to kai tovo bata ke kenda to obina kata mo pikta kango na baka singa tambu and the kavitu ni singa e baka singa tambu tiko the Father, the Son, and also the Holy Spirit. Ninge membasi ka nangauna ni yalo tambu, ni sobraki ni yalo tambu, rongo da nabio kanilo mani, na yalo tambu batanga, kwa ya baka itobo ta, kwa yalo tambu batanga, kwa ya rai na nona itobo, ni ya baka dengo ene kene kavitu ni singa, kwa ya bata chunga na yalo tambu ya kwa mei sobraki, ene singa ni pentiko, singa ni besau na nona itobo. Nona itobo tiungaya na kalau senga nindo bebe sao na kalau senga nindo bebe buke yake na nona itobo tau mundo na kalau oya na numa e nona itobo bada bana lo tam belatin kana tikini bolo tambo ya baka tebu wasendua tikine rusa ngabul kono tombolia indo na tamata me itobo bata keidei ke kanda to wili kina na yalo tamu e senga ni lago mago chiso menga kaulevi kina na itobo ne tamana merto wase ke senga e non roto itobo na privilege we kanta tamusaka na tamanta ninda baka itobo taki kanta na itobo ni kalau kanta mbuli kina mane baka tegebo non roto itobo tunde tobo tamundo orto na leto lo vakalo na tamana na luvena kena yalo tambu ni me lansi ko chisu nda baka dine taga ni bolo tambu ni baka singa tambu o kwa na kena kabitu ni singa kanta baka dine taga tiko ena boli mari ka wase ruwa tikene rusang bul kabitu ni sadaka na singa ni baka dide lestale kina baka tikego ni atiko kwa na kena daka na singa ni baka dide ka soli we kanta tamusagani na tamata yo me bitine tiko na bio kanyo lo mani na mataka tala indai na tikina mbimbi oya the Father, the Son, and the Holy Spirit. Elago mane yalo tambo, e senga ni lago mane yalo tambo, me kaulevi kina. Senga, na yalo tambo talanga, e tobo ni yalo tambo, na vagadengo, e na kena ikavitu ni singa. Tuno chiso ya, ni sa lago mane yalo tambo, o kwa ya nanga mai tukuni yao. The Holy Spirit will witness of me, and mai tukuni chiso, kenai tobo, kenai varau, lebio kanilo na daga me dakabo chisu, ena delana mai kalivari. Na daga ni ve vambulai, e me dakabo chisu na kena restore tagi lesu tale ve kenda na kautamata the two ideals of creation. Ena dava menda udiena kalau, kanda itobo bata kena kalau, menda udien lesu tale kalau, menda mbula katamundo like God, kene karua. Sei kwa menda baka itobo te kanda na itobo ni kalau, sei kwa na itobo ni loloma, ka expresta ke na itobo ya na tini na ivonao. Ni sereki somo na tini na ivonao, embasika kina na ono songo buluka ono na ivola ene ivola tambu. Na biokani lumani, ngo na loloma ni kalau. Kakino chiso ya choni, chinka bana tikine chinka lima, ke baka ando sa lomani au, do na talai rawa kina nongo ivonao. Dona baka sulumi ena nongo ibonao ena nongo itobo ke baka ko lo maniao na lolomo ya na biokani lo mani e senga ni rawa ni ndua e baka dora e rawa ni nge mbasika vua na itobo ni loloma ena nona mbula tam saka ni ndona tamata ke baka saba sinaiti ena lo tambo kalatia liman tikine rusang bulkarua kane bolo tambo ni sa vua ni lo tambo na loloma anaga irani olo mana na kalau ni tiko na yalo tambu e senga na yalo tambu sambo wandrenga sambo undrendre ena round ko fruit picking tanganga na loloma kaseng di bearing fruit na loloma o kwa me vua mai loma kitumba na vua ni yalo tambu ngo na loloma sana ga irawi ko mo ba tambuya muria na tini na ibonao ni mataga no ba kuretal tiubi kanta na leso ni ongo ana taratal tigo bikan na baka samong ko ni berni da tara na nonta ulu tanga ena matanga ni mataka obi ba ndei taga tiu nga bikanda ena matanga ni kuwa na ndei ni baka tangkila kila ni bela lanti
sei koya na singa ni baga de dengo bagalonga tai kanda na turanga ena bukin non dei tugutuga na matanga inde indai dolanga na non tamasu tamai ke mamisanga mai lo malangi winaga saka boga lebu turanga na nomuni mai bosa rau tale ke mami ena matanga inde indai winaga boga lebu sara turanga na ndelana mai kalibari sei koya na nima mimbula tamundo ke mami vagailia ena vukuni nima mi vagatarana i bala dama ni vagatibu na itobo ni mbula tamundo sei koya ya rawa reida wa atama bate kebe na mata isaranga ni ngauna sei koya na kena vagatambui se vagadengu na tamata ena kena ikabiti ni singa sarote me kana nomuni bosa ni singa ni vagadengu en nomuni ena bole la kwa ni ena tikine tin kandua nukaya e ono na singa mendo daga kina kita kina nomdo daga kedanga ena kabiti ni singa sa singa ni vagadengu I choba na nomuni kalau binaka baga lebsar na kalau na nomuni lomani kema na yalo tambo vilu taki na matanga ni kwa na kena baga buli dina mate ni lo ke mami mana nomuni bosa binaka sa boy lebu na delana mai kalibari binabo lebu na lubia muni randambe ka barong tal tiumai ena matanga ni ko sama suti ko turanga nirna dingubi nirna bakalonga taki na bugini tugutugo ke me bulikina ena matanga indai me kako saranindu obe ke mami kena nima mindu matubu vale mena botolutu ena singa kunina listale maikina na wale saraturan saronga da nima mi masu chisuna soro ne nima mi vambola emeni chisu o bombote ni ndaba mi binanga tale wale wana kalo ena matanga ni kwa PTL praise the Lord ena nona loloma rani mai bosara tali kina weekend na matanga ni kwa no sababu ni binanga tale tiunga na lubi ni kalo kuni warorong tiku mai na taunda ku KBT ikamdo na do warorong tiku mai bekem ni na do warorong tiku mai Amerika winaka pagale buna nomuni pagatarati ku na kalo me positi ko bekem ni ena sona bonua enta na loma taro kina ya sureti kanda tiku menta warorong tiku mai na tubalanga ni sona bonua enta rongoda ena sona ulutanga teren sona mataka ena rani na lai tange tangabi tale na so tale na mataka ko sureti kanda tikina sema tiko mai na be mataka sengol ngani ado ikya be kemani na doni warong nu share tak nu tambaga wala ngana mbulu ka ni share na nomuni Facebook na bata ni Facebook na nomuni wasea be ira na nomi tokani kena be group se so nu lewena sa kwasar tiunga na daga ni Great Commission ko kabi kanda na kalo ko mentongela ko kapa lotu tagir na leni bebono kada na nomu share tagatiko ena nomu page sei koya na tugu dabanga andaronga na be mataka obawi ni binata ikemuni mai Amerika ikemuni ndo barong tiku mai England Australia New Zealand ke na be yanu dabanga na taunda ko biti winaka boga lebusara na nomu baga yo tagatiko na kalo me bosa tiko veiko ni ko lockdown tiko biti semberni lockdown na bosi ni kalau ya emosi sa tukuna rauti ko kwa wase walu ena tikine timdandua ena ndona ngauna na lockdown kina na bosi ni kalau ko tibu wase ona tikine tolu katal ngabi kandani bolta mena ndo tal ngauna sana lockdown kina na isolation yaltam sana oti kagene boltamu nongwela tamani singni bele titiko wate irna tamata me tamundu ena ndona ngauna sana lockdown kina song na katibino lolama sana lang mauchisu menta sama ilako menta laki maro taga indona bura senke na tangin oda na rau ke na butungo o bobini binanga taki kemuni na nonto bunongo biti de kemuni nanto sama online tiku mai na taliboni winaka baka lebu sara nom baka tarati ko nakalome bosa tiko be kemuni ni sente tiko na kena ngauna ya me domo na matanga ni matanka ni mode ni baka dengu ni kalau ngata saka chiko